Ai Taata, nitukusiima habw'ekiro kya hati. Tukusiima habw'akaire kanu ak'okwija kubaza hamu naiwe. Taata, ekiro kya hati ntusabira obuceke bwaitu. Nsaba amaani gaawe omu ibara lya Yesu. Mukama, twiheyo omu buceke bw'omwoyo. Ganyira eby'okusiisa byaitu, Mukama. Ganyira, Mukama, nambere tugwire ensazi. Ganyira, Taata, nambere tubaire baceke obu tutasomere Ekigambo kyawe, obu tutateraine n'abaisemu. Mukama, tuganyire nambere tutasabire. Otugirre embabazi, ai Taata. Twiheyo omu buceke. Iwe anyakwongera amaani abo abacekere, anyakugarramu amaani, Mukama, abataine amaani, ekiro kya hati ntusaba Omwoyo wawe Arukwera atwihe omu buceke obw'omwoyo omu ibara lya Yesu. Atwihe omu butagira amaani obw'okusaba, Mukama. Taata, omu ibara lya Yesu, nambere twagweriire ntusaba otuganyire kandi otwiheyo. Nambere tutakusaba, Mukama, tugirre embabazi tusobole kusaba, tusobole kusoma Ekigambo kyawe nukwo tukule. Omwoyo Arukwera tusobozese ekiro kya hati. Omwoyo Arukwera twiheyo omu kuhaba kwaitu. Omwoyo Arukwera twiheyo omu buceke bwaitu. Tugirre embabazi ekiro kya hati otubungire omu ibara lya Yesu. Abatakusaba, Mukama, bagarremu amaani ag'okusaba. Abatakukugiza, Mukama, tuhe amaani, tuhe tuhe embabazi zaawe tusobole okukugiza n'okukunyumiza ebiro n'ebiro, Mukama wange. Twiheyo omu buceke omu ibara lya Yesu. Twiheyo, Mukama wange omwomeezi, abakabire abagwire ensazi mu mwoyo. Twiheyo omu ibara lya Yesu abagwire abasibirwe ekibi. Tuganyire, Mukama, kandi otujune kuruga mu bibi omu ibara lya Yesu. Byona ebitusibire ekiro kya hati, Mwoyo Arukwera hereza amaani gawe. Mwoyo Arukwera hereza okuganja kwawe. Mwoyo Arukwera hereza obusobozi bwawe. Turugeyo hoona nambere twesibiire omu ibara lya Yesu. Mukama, cwayo enjegere zoona ezitusibire. Cwa enjegere ez'ebisuba. Cwa enjegere ez'obuceke. Cwa enjegere, Mukama, ez'okwefoora eki ekitutali, Mukama wange. Cwa enjegere ez'amarara. Cwa enjegere, Mukama wange omwomeezi, ez'obutasaba. Taata, ekiro kya tubungire. Bungire abaceke boona, Mukama. Tubungire abatakusoma Kigambo. Tubungire Mwoyo Arukwera, Mukama. Tutunge omuhimbo omuhyaka omu kusaba. Tuhe omuhimbo omuhyaka omu kusoma Ekigambo. Tuhe omuhimbo omuhyaka omu kweta ibara lyawe, Yesu, Mukama w'abakama. Tubungire ekiro kya hati. Tuhe embabazi okusaba. Tuhe embabazi okukukugiza. Tuhe embabazi, Mukama wange. Abali hansi leka bagaruke eruguru omu ibara lya Yesu. Abagwire ensazi leka bagarurwemu amaani ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Bungira obwomeezi bwaitu, Taata, omu ibara lya Yesu. Bungira obwomeezi bwaitu, Mukama w'abakama. Bungira obwomeezi bwaitu, Mukama wange. Mukama, nitukusiima habwokuba oli Ruhanga omwesigwa kandi togira bugobya. Baibuli negamba, leka abaceke bagambe ndi w'amaani. Mukama, naitwe ekiro kya hati niturangirra tuli b'amaani omu ibara lya Yesu. Mukama, ekiro kya hati notuteraho emihanda ey'okuhuliiriza Ekigambo kyawe, ey'okusoma Ekigambo kyawe, kandi tukakisereka omu bwomeezi bwaitu. Daudi akagamba, Ekigambo kyawe nkiserekere omu mutima gwange, nukwo ndeme kusiisa. Taata, omu ibara lya Yesu, ekiro kya hati nitwikiriza ngu noteekaho obulyo obw'Ekigambo kyawe kutaaha mu bwomeezi bwaitu, kukisereka mu mitima yaitu nukwo tutasiisa. Mukama, nitukusiima habwokuba ekiro kya hati noleeta Ekigambo kyawe, Mukama, kandi nokituliisa nk'oku Yeremiya yakiriire ngu Ekigambo kyawe nkakirya. Taata, omu ibara lya Yesu, Ntusaba amaani ag'okulya Ekigambo kyawe. Ntusaba amaani ag'okulya Ekigambo kyawe. Buli nyenkyakara, leka twimuke n'enjara. Leka twimuke n'iroho. Leka twimuke n'iroho ly'Ekigambo. Leka tubyame n'iroho ly'Ekigambo. Leka Ekigambo kyawe kifoke bwomezi bwaitu. Omu ibara lya Yesu, Omwoyo Arukwera, Mukama, tuhe enjara ey'Ekigambo kyawe. Tuhe enjara, ai Mukama, ey'okuhuliiriza enjiri. Tuhe enjara, Mukama, ey'okuhuliiriza Ekigambo kyawe. Tuhe enjara, Mukama, ey'okusoma ebigambo byawe by'obwomeezi. Ekiro kya hati, Omwoyo Arukwera, seesa enjara yawe omu mutima gwaitu. Seesa enjara yawe omu mwoyo gwaitu. Seesa enjara yawe, Mukama w'abakama, omu ibara lya Yesu. Hoona nambere twabuliire, hoona nambere twagweriire, twiheyo habw'amaani ag'Omwoyo Arukwera. Omwoyo Arukwera, Mukama, Tuhe enjara ey'Ekigambo. Omwoyo Arukwera Mukama, tuhe enjara ey'Ekigambo kyawe ekiro kya hati, tusobole kufoka b'amaani, tusobole kufoka abantu abanyakusimbiibwe ha mwandara. Ogu nuwe Yesu Kristo. Taata, ntukusiima. Ekiro kyati tuhe enjara ey'okusaba. Leka tusabe nyenkyakara. Leka tusabe nyamusana. Leka tusabe rwebagyo. Leka tusabe obu turaaba nituhurra tujwahire. Leka tusabe obu turaaba tuhurra twine amaani. Leka tusabe obu turaaba tuli hansi, obu turaaba tuhwairwemu amaani. Leka tusabe mu biro ebibi. Leka tusabe mu biro ebirungi. Leka tusabe mu biro eby'obugaiga. Leka tusabe mu biro eby'okuburwa. Taata, omu ibara lya Yesu, tuha amaani ag'okusaba. Omwoyo Arukwera Mukama, twanguhyeho, yanguhyaho obwomeezi bwaitu, otukwatire mu bwire bw'okusaba omu ibara lya Yesu. O Mukama w'abakama, tuhe embabazi zaawe, tusobole okusaba, tusobole okweta ibara lya Yesu, tusobole okusaba mu ndimi, tusobole okusaba mu kwetegereza, tusobole okusaba nyenkyakara, tusobole okusaba nyamusana, tusobole okusaba obu turaaba nituturuka, tusabe obu turagaruka. Leka enju zaitu zifooke enju z'okusaba omu ibara lya Yesu. Leka enju zaitu zifooke enju z'okweta ibara lya Mukama. Leka abaana baitu babe baana abanyakusaba, abaana abanyakweta ibara lya Mukama. Taata, onyumizibwe, ohebwe ekitiinisa. Leeta ekitiinisa kyawe omu bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Leeta ekitiinisa kyawe omu bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, ntukusiima. Omwoyo Arukwera, ntukusiima habwokuba haroho eby'amaani eby'okukora omu bwomeezi bwaitu. Obwomeezi bwaitu nambere bubaire buli buceke, ekiro kyakyo notugarramu amaani omu ibara lya Yesu. Obwomeezi bwaitu nambere bubaire busibiirwe, nosumurra omu ibara lya Yesu. Byona ebibaire bitumirwe mu biikaro ebya haiguru kutumaramu amaani ag'okusaba, ekiro kyati mbinagwa hansi omu ibara lya Yesu. Amaani ag'omunyanzigwa agabaire akozeseze esara zaitu kuziremesa kuhika hali Mukama, ekiro kyati omu ibara lya Yesu, ekigambo kya Mukama nkiteera hansi buli road block zoona omu ibara lya Yesu. Ebitangira esara zaitu kuhika hali ekitebe kya Mukama, ekiro kyati nibiihwaho esagama ya Yesu. Ekitangira esara zaitu kugarukwamu n'okutunga ebigarukwamu by'esaara, ekiro kyati omu ibara lya Yesu, esagama ya Yesu n'ebisingura. Taata, heereza bamalaika baawe baturwanirre obulemu obw'okusaba, tusobole okusaba, tusobole kutunga amaani, turuge mu maani tugaruke omu maani omu ibara lya Yesu. Tweserekege mu kiikaro eky'ensita omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, tusobozese okutaha omu biikaro eby'ensita. Twete ibara lyawe, twete Yesu Kristo. Ai Yesu, tutaahye omu biikaro byaitu eby'ensita omu ibara lya Yesu. Ai Yesu, ekiro kya tutaahye omu biikaro byaitu eby'esaara omu ibara lya Yesu. Ai Yesu, tutaahye omu biikaro eby'ensita, tusobole kutunga enjara n'iroho eby'okweta ibara lyawe. Leka twete ibara lyawe, Mukama. Leka twete ibara lyawe. Baibuli negamba, aboona abanyakweta ibara lya Mukama balicungurwa. Taata, omu ibara lya Yesu, niiwe omucunguzi waitu ekiro kyati. Tuha amaani ag'okusaba. Tuha amaani ag'okusoma ekigambo. Tuha amaani ag'okugaruka nambere oli. Nitukusiima, Mukama w'abakama, habw'ekiro kyati. Nitukusiima habwokuba nituruga mu maani nitugaruka mu maani omu ibara lya Yesu. Obuceke obw'okusaba butuhweireho omu ibara lya Yesu. Obuceke obw'okutasoma ekigambo butuhweireho omu ibara lya Yesu. Obuceke mu kweta ibara lyawe butuhweireho omu ibara lya Yesu. Tuli b'amaani, tuli b'amaani, tuli basinguzi, nitukiraho n'abasinguzi omu ibara lya Yesu. Webale, Mukama w'abakama, habwokuba ekiro kyati tusingwire. Webale, Mukama w'abakama, habwokuba ekiro kyati otuhaire amaani. Ibara lyawe linyumizibwe liheebwe ekitiinisa. Webale habw'embabazi zaawe, Taata. Webale, Mukama wange, habw'okutufoora abaana abarayeta ibara lyawe buli kiro. Haleluya. Taata, onyumizibwe oheebwe ekitiinisa. Nitukusiima habwokuba ogarukiremu esaara zaitu. Tukusiima, Mukama, habw'okututeeka omu kiikaro kyawe eky'ensita eky'okusaba. Webale, Omwoyo Arukwera, habw'okutuha enjara y'ekigambo kyawe. Ibara lyawe linyumizibwe liheebwe ekitiinisa. Binu byona nitusiima kuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.